Ndasuriye kubaha kaze inshuti banywanyi mubana natwe amakuru n'ibiganiro dutambutsa kumunesha kuri yanyu mukunda cyane imwe Rudende ya Isange TV imunesha kuri imwe Rudende bashikiriza amakuru n'ibiganiro biba bigezweho kandi biba byakorewe amatohoza muri rurimi rw'ikirundi. Ndabahaye mwaramutse abandi ndabahaye mwiriwe bivanye naho muherereye. Iri niteka no munezero ntangere bigusubira kubaha yambo abanywanyi ba Isange TV imbonesha kuri imwe Rudende bashikiriza amakuru n'ibiganiro biba bigezweho kandi biba byakorewe amatohoza mu bisata bitandukanye. Aha twavuga nka politiki, umutekano, inkino, iperereza, agateka kazina muntu, amakungu ndetse n'andi makuru yose ariko aravuga ngaha mu kibano. Ndabaye ikaze rero makuru n'ibiganiro tugira tubashikirize kuri iyi saha mw'iki gitondo n'amakuru araza gushimikira ku ngingo nkuru zikurikira. Turaza kunyarukira ngaha mu Burundi turabire hamwe ibicanye n'imigenderanire, tuze kurabira hamwe uko bihagaze hagati y'igihugu kibanyi cy'u Rwanda ndetse na leta y'u Burundi. Turaza kurabira hamwe kandi uko biriko biragenda mu mugambwe CNDD FDD ndetse n'indi migambwe itavuganwa n'umutegetsi mu gihe amatora yimirije ngaha mu Burundi. Turaza kurabira hamwe kandi ibiriko biravugwa mu mugwi ujejwe amatora seni. Tuze kurabira hamwe urongoye uyu mugwi seni ari we Prosper Ntahorwamiye ico ariko aravuga kungene abanyagihugu bariko baritegurira amatora. Turaza kurabira hamwe kandi kubiriko biravugwa mu bashinga amateka mu gihe kandi ibibazo bitandukanye bihanze Burundi. Turaza kurabira hamwe rero ibyavuye mu nama yari kirahuza abashikiranganje ndetse n'abashinga amateka, turabire hamwe ibyavuyemwo ndetse n'ingingo nkuru zafatiwemo. Reka rosubire ndabahe kaze mu makuru ku buryo bw'idonido tugira duhere ko ariko ravugwa ngaha mu Burundi na cane tuye kurabira hamwe mu bijanye n'imigenderanire. Mu gihe hamaze iminsi humvikana icuka kibi hagati y'igihugu kibanyi cy'u Rwanda ndetse na leta y'u Burundi, aho perezida w'u Burundi Evariste Ndayishimiye yamaze gufata ingingo avuga ko ngo leta y'u Rwanda ari umwasi w'u Burundi kandi ngo ikaba ndetse inacumbikiye nk'abasi. Ahavuga basize bagize uruhara muri coup d'etat yakorewe wari perezida mu mwaka wa 2015. Ibyo byose rero perezida Evariste Ndayishimiye yabishikirije kwigenekerezo rya 30 ndamukeza 2025 ubwo yaganiraga no mumenyesha makuru w'ikimenyesha makuru ca France 24. Umukuru w'igihugu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye avuga ko leta y'u Rwanda ngo ifise umugambi wo gutembagaza ubutegetsi bw'u Burundi na cane ko ayagiriza ko ngo yifadikanya n'imigwi yitwaje ibigwanisho mu guhungabanya umutekano w'ibihugu cy'u Burundi. Gusa iyi ni ingingo leta y'u Rwanda idahengeshanya guhakana yivuye inyuma, ikavuga ko atayihuriye n'imigwi yitwaje ibigwanisho mu guhungabanya umutekano wa leta y'u Burundi. Mu gihe rero amatora yimirije ngaha mu gihugu cacu cy'u Burundi, biravuga ko umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD FDD Nyeniteka Reverien Ndikuriyo yoba ari muri bamwe bashaka kugambanira umukuru w'igihugu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye, aho yamaze kwifatikanya n'indi migwi yitwaje ibigwanisho ngo yoba ashaka gutembagaza ubutegetsi bw'umukuru w'igihugu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye, ndetse afatikanyije na zimwe mu ndongozi zikomakomeye nk'umushikiranganje wa mbere wa leta y'u Burundi Gervais Ndirakobuca ndetse n'izindi ndongozi zikomakomeye na cane abari mu mugwi wa seni ujejwe gutegura amatora. Ibi kandi biruko mu gihe uri uyu wa gatandatu igenekerezo rya gatatu Rusama 2025 umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD FDD Nyeniteka Reverien Ndikuriyo yoba yafashe urugendo rumwerekeza mu gihugu kibanyi cy'u Rwanda. Bivuga ko rero ngo yitavye ibiganiro ngo bigiye kumuhuza n'uwujejwe n'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda Paul Kagame, ndetse araza kuganira cane n'uwujejwe umugambwe uri ku butegetsi mu Rwanda, aho baza kuganira ngo bakagiranira inama. Ibi rero bivuga ko yoba uyu munyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD FDD Nyeniteka Reverien Ndikuriyo yoba ngo yitavye ivyo biganiro, ndetse ngo yoba yagiye kugisha inama leta y'u Rwanda ukungene ngo ubutegetsi bwe bwobandanye gukomerana cane ko avuga ko bamye hari ibihugu bibanye kuva ku ntwaro ya cami ndetse no gushika ku basokuru n'abasokuruza. Ibihugu byompi byaramye biragenderanira igahahirana ndetse bigahana n'ubugeni nk'uko tubibona mu mico kama, ndetse ukabona ko byose bisangiye.
ni mu gihe kandi Perezida Evariste Ndayishimiye we yafashe ingingo yo kugara imipaka ihuza ibihugu vyompi. Gusa uyu munyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD FDD Nyeniteka Reverien Ndikuriyo bikavuga ko ubwo yamaze akimara gushika mu Rwanda yaganiriye ari buze kuganira n'umukuru w'igihugu ndetse n'uhagarariye n'umunyamabanga mukuru w'umugambwe uri ku butegetsi mu Rwanda kugira ngo babashe kuganira ndetse barabirira hamwe no kungene imipaka ku bihugu vyombi ku mpande zompi iyo kugururwa ndetse ibintu bikabandanya kumera neza. Tubandanirije n'ubundi kubiriko biravugwa ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi mu gihe amatora yimirije mu Burundi. Imigambwe itandukanye itavuga rumwe n'ubutegetsi cyangwa se n'umugambwe uri ku butegetsi CNDD FDD irabandanya yidoga ikavuga ko irimo iraburabuzwa, abandi nabo bamaze ngo kuba bariko baraborezwa igufwa ndetse batari no kuhabwa uburenganzira. Aha akarorero dutanga nako umushinga amateka Honorable Agathon Rwasa aho bivuga ko yamaze guhagarikwa ngo atazokwemererwa kwitoza mu kiringo cyo mu matora yimirije muri umwaka wa 2025. Ni mu gihe kandi abanyagihugu bavuga ko Honorable Agathon Rwasa Murantunga ari ku muhanga kandi ngo afise umugambi wo kuba yozoshikana igihugu kumbona kazoza cihaye mu mwaka wa 2040 ndetse ikaba ari n'igihugu kizuba kiteye imbere mu mwaka wa 2060. Abanyagihugu rero bavuga ko mu gihe Honorable Agathon Rwasa yotorwa ndetse akarongora Burundi ngo yozohava ashikana igihugu kumbona kazoza cihaye. Mu gihe nyene amatora n'ubundi yimirije ngaha mu Burundi biravuga ko ikiringo c'itangwa ry'ikarata z'itora cahindutse ngo zikaba zizotangwa kuva kw'igenekerezo rya 12 kugeza kw'igenekerezo rya 14 Rusama uyu mwaka wa 2025. Kuri uyu wa gatanu igenekerezo rya 2 Rusama 2025 umugwi w'igihugu wigenga uje gutegura amatora no gutunganya amatora seni watunganije ikiganiro n'abamenyesha makuru kugira ngo umenyeshe uko imyiteguro yo kugurura imyiyamamazo yifashe. Kugurura ikiringo c'imyiyamamazo bizotegwa iteka ngo n'umukuru w'igihugu c'u Burundi Evariste Ndayishimiye ku wa 9 Rusama 2025 ku kibuga c'umupira w'amaguru Ingoma c'Igitega. Muri seni bakavuga ko ikiringo cyo gutanga ikarata z'itora baciye bacigize inyuma kubera ngo hazoba hariko haba kwitegurira ibikorwa byo kugurura imyiyamamazo. Prosper Ntawurwamiye arongoye umugwi w'igihugu wigenga ujejwe amatora seni akaba yamenyesheje ko umugambwe wose canke abigenga atagitigiri ngo c'abanywanyi ntarengwa c'abazojayo gihari. Akavuga kandi ko kuri uwo munsi kazoba n'akaryo keza kukuvuza kuri defile indirimbo z'abanyamigambwe canke abigenga zizoba zacaguwe mu zizoba zatanzwe. Uwo mugirwa ngo ukazoba ari uwo kwerekana ubumwe no gutegura amatora mu cuka ciza. Wanaho ku kibazo c'uko ngo hoba haribonekeje kutubahiriza itegeko rigenga amatora mu gutora abazocungera amatora. Prosper Ntawurwamiye yashikirije ko hakiri kare ngo bagiye kuraba ahari ngo ivyo gukoreshwa bihinyanyurwe. Mu yandi makuru kandi amakenga y'abashinga amateka ni menshi ku mafaranga arenga imiliyoni 337 yama ategekanijwe buri mwaka mu mafaranga leta ikoresha yagenewe kubungabunga indege y'u Burundi kandi ataho ngo bayibona mu kirere. Ayo makenga yashizwe ahabona ku muntu n'umushinga amateka Gikeke Pascal kuri uyu wa 2 Rusama 2025 aho inama nshinga amateka yari yaramutse yakira umushikiranganje w'ikigega ca leta aho bariko bigira hamwe integuro y'amafaranga leta izokoresha muri uyu mwaka wa 2025-2026. Yavuze ko ikibazo c'indege y'u Burundi cama cagarutse kenshi kandi biragaragara ko harimwo igipfungu. Yagize ati none vy'ukuri iyo ndege iyo iri yo kubera impamvu yihe
mbega yoba iriko irakorwa canke hano ku kibuga c'indege cacu harabuze ahantu yohagarara. Yabandanyije avuga ko mu kuyitegerekaniriza amafaranga handikwa ko ari entretien et réparation, ni ukuvuga ko ari ukuyisanura ndetse no kuyisubiramwo. None iragenda, nimba itagenda iyo réparation niyo iki kandi itagenda? Abahinga bamenyereye ibijanye n'indege bavuga ko indege iba ifise amasaha yagenewe kuguruka. Ayo rero iyo akwiye ica yakwa uburenganzira bwo gusubira gukora. Aho rero nimuduhe umuco, iyo ndege iragenda ku buryo yoguma ikorerwa entretien na réparation. Umushingamateka yabandanije abaza igituma basi iyo ndege itotuma igurishwa, amafaranga yovamwo akaza gufasha mu migambi y'iterambere, ariko aho kuguma itwara amafaranga y'igihugu kandi ata kintu na kimwe iriko irinjiriza igihugu. Mu kumwishura, umushikiranganji w'ikigega ca leta Nestor Ntahontuye nta vyinshi yabivuze ko, ariko yamenyesheje ko bazoraba nimba yogurishwa canke ikabandanya bayibungabungira aho ihagaze. Ico mwomenya nuko kandi mu kiganiro c'abavugizi b'inzego z'igihugu giheruka kubera mu ntara ya Rumonge kuwa 28 Ntwarante 2025, umuvugizi w'umukuru w'igihugu c'u Burundi Rosine Guirene Gatoni yamenyesheje ko iyo ndege y'u Burundi igihagaze i Madrid mu gihugu ca Espagne, aho ngo hanashizweho umugwi uriko uriga nimba yogurishwa canke igatangura kuguruka nk'uko tubishikirizwa ni ibimenyesha amakuru bitandukanye. Reka rero mbashimire mwese mwari muri kumwe natwe makuru y'ibiganiro twabashikirizaga. Reka dusozere ngaha, turaza gusubira mu makuru araza kubagizweko n'amakuru mwashikirizwaga n'imbonesha yanyu mukunda cyane imwe Rudende ya Isange TV. Imbonesha kure bashikiriza amakuru n'ibiganiro biba bigezweho kandi biba byakorewe amatohoza mu bisata bitandukanye. Reka mbashimire, turaza gusubira amakuru araza kuba agezweko kuri no mbonesha kure yanyu imwe Rudende mukunda cyane ya Isange TV.